I awor verkennernan lo baha e bandera di Antianan Hulandes. E verkennernan lo entregá e bandera na representante di gobierno di Antianan Hulandes, Tommy Leest. I na boso banda robes e bandera di Aruba ta drentando. Monseñor Ellis lo dirigí palabra. E bandera mester ta un símbolo di union pa nos tur. Ki ora ku nos wak nos bandera di Aruba, laga esei stimulá nos pa entregá tur nos talentonan, tur nos amor, tur nos kariño pa nos pueblo i pa tur esnan ku ta bishitá e isla aki. Awor nos ta duna bindishon na e pueblo. Derecho di autodeterminacion den su esencia kier men cu e pueblo tin e derecho pa dicidi riba su mes, autodeterminacion, ki rumbo e kier bay como pais. E ta determina con e ta haci uso di su pais, su teritorio, su recursonan, con pa yuda su pueblo den e manera mas miho cu e ta pensa cu e por haci esey. E ta un derecho fundamental, e ta un derecho esencial di tur pueblo cu nan tin pa bisa den cua direccion nan ke bay cu nan pais. Aruba despues di diesnuebe ochenta i seis a haya un asina yama status aparte den Reino Hulandes. Prome cu diesnuebe ochenta i seis nos tawata eigenlijk den un constelacion bo por bisa post colonalista pa motibo cu e antes e yama Kolonie Curaçao en de aanhorige eilanden tabata den e west. Anto Hulanda tabatin hopi kolonia, pero entre otro tambe den oost tabatin Nederlands Indië, awendia yama Indonesia. Pero despues di Guera Mundial dos a bin ful un guera ku Indonesia a rebeldiá i deklará independensia. Hulanda a bisa no, nos a regalá nos status apart, sorry, un statuut komo un style prome ku status aparte i kaminda nos a haña un tiki mas outonomia, pero nos a keda bou di Antias. Nos pueblo eigenlijk basikamente tabata mester a pidi Kòrsou e tempu ei pa permiso pa tur kos, anto esei a hasi ku basikamente a remplasá Hulanda, Reino, Rei pa Kòrsou bai ban bisa ya sinta riba e trono ku ta dikta riba e islanan di Antias. Anto esei nos pueblo a haya ku no ta bon, a bin ful e ban bisa e bataya pa nos haya mas outonomia, base nos mesun kas, despues Betico. I asina logra ku nos por a haya nos mes un outodeterminashon, nos mes por disidí riba nos.